Assalamualaikum guys. Aduh batuk melanda. Tuh suaraku agak serak-serak basah piye ngono. Oh iya, kali ini aku mau bikin obate atau jamune wong watuk menurut versi Jawa. Mau tahu obatnya apa? Ayo ikut. Jam semene iki lho sik jam 09.00 esuk ki wis lampu mati ning ndi. Jangan repot. Ayolah saiki kita pergi ke kebunku di belakang. Yuk ikut. Kucingku ki arepe metu iki entek. Lah mati. Wah, mati. Melunya di. Lu kan masih pakan dan Indo barang. Terus. Terus. Kabeh. Oke dhisik. Terus. Panggah kintil ae. Kok sik lah karepe nasi turu kan. Tuh. Nah. Turu kan. Turu le. Ya, turu kan aja melu. Aja ya. Turu kan lho, aja melu. Nah. Nah, turu. Aja ya. Wis dhisik ya arep lawang. Kono lho. Ngerti ae arep enek wong rono. Nah, iki jenenge tombone wong watuk menurut versi Jawa. Iki jenenge godhong apa? Godhonge telo rambak atau ubi jalar. Nyamuke lah. Mesti tiap nek kebonan mesti pati nyamuk. Sekarang kita panen dhisik. Kita pilih-pilih guys yang muda. Nom-nom ae. Ditangani anu apa? Apa sih jenenge? Itu lho, walang kadung. Nah nih guys, dapat segini, lumayan toh buat jamu, buat obat batuk gitu loh. Sekarang kita siapkan dulu bumbu sambalnya, oke? Oh ya, sebelum itu kita harus cuci bersih dulu daun ubi jalarnya ya. Nah ini daun ubi jalarnya udah aku cuci bersih. Terus ini bumbunya sambal bumbunya, yaitu ada cabai, terus asam jawa, ada terasi sedikit nanti dibakar atau disangrai, terus ada gula jawa atau gula kelapa sama bawang merah. Oke, let's go. Selanjutnya kita rebus dulu daun ubi jalarnya. Let's go. Masukkan daun ubi. Sekarang kita haluskan dulu sambal. Tambahkan terasi yang udah disangrai. Jangan lupa tambahkan garam sedikit. Asam. Masukkan gula. Masukkan
bawang merah yang terakhir. Ini bisa diiris, bisa juga di kayak ini ya, ditumbuk kasar. Selesai. Madang Ramadan semaput. Madang Ramadan semaput. Campi watu. Madang Ramadan semaput. Mantep. Mantep coy. Emprak. Rasanya punyur-punyur piye. Apa? Pedes tepet punyur-punyur. Pedes tepet punyur-punyur. Pedes dikit kuyur-kuyur. Wah, mantep. Mantep teman boy. Cek tak penak nih selekku madang. Tunggu masakan sederhana selanjutnya dari aku. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Dadah, assalamualaikum.